batang kerasnya juga bisa hancur. Potongannya ini mesinnya pakai dinamo listrik ya, dinamo, terus dihubungkan sama puli sama sidel. Nah, ini sidelnya langsung nyambung ke as roda ini. Nah, ini pakai papan besi yang bulat, papan besinya bulat. Nah, nanti kalau mesinnya ini nyala, maka dia akan muter. Nah, di sebelah ujung sini ada pisaunya. Nah, pisaunya di sini. Nah, ini pisaunya. Pisaunya pakai dua. Pisaunya pakai dua. Nah, ini yang satu. Nah, terus ini ada penutupnya. Penutup nanti dibawa dari sini. Di sini nanti masuk pakannya. Apa pakan yang mau digiling. Terus nanti di sini baru keluar dia. Salah satunya hasilnya ini. Ini tampak dari samping. Ini tampak dari depan. Ini tampak dari samping sebelahnya. Ini nanti di sana. Nyalain. Dicek dulu, Mas.